Ke a kgolwa tsohle di tsamaya hantle lapeng tsohle. Di tsamaya ha monate ka re o lelapa lena leo Modimo wa dimileng lona. Le wena ya sa tswa fihla o seng hona kena ka khotso ka tlung. Le wena ntseng a le tseleng o ya hahao lapeng kena hantle. Ha ke lebale le wena e o sale a nyamela o tloa ka Labohlano monna. Salo nyamela o tloa ka Labohlano ausi. Salo nyamela o tloa Labohlano mosadi. Batsebise fela hore o ntse o phela moo o leng teng. Tsohle di ntse di le hantle. O nyameditswe ke chelete ya kgwedi ena. Wena o fumana chelete wa nyamela o a bila. Hape ikena ho wena jwale ho kene dinale, ho kene marwana, ho kene dikokonyana. O tla nyamela o tla bua le dintho tse hanang ho fela. Le tlhapa ya tsoa. Ha o fumane chelete kgwedi fedile. Ha kgwedi fedile strata seno se tseba ka wena. Motse ono tseba ka wena hore jwale kgwedi fedile chelete e teng. Fedile kgwedi manyane ya teng. E monga kgwedi fela nyame jakona mshemane. Tla chelete e fedile ba ipuputlile ba tsebang ho puputla chelete. Ska ba palla chelete. Chelete ha o sa e hlomphi yona e tla o hlomphulla. E re ke phete mantswe yana. Chelete ha o sa e hlomphi e tla o hlomphulla. E re ke qetele ka mantswe a mang hape. Chelete ha e tsebe o tshwarela. Jesu tla o tshwarela, Modimo tla o tshwarela, chelete ke ya o tshwarela. Ha e tsebe lentswe lena tshwarelo chelete. Chelete ha e tsebe ho tshwarela mo e sehloho. Chelete ha e tsebe ho tshwarela. Yo betsa chelete, yo betsa hore o be ka hara skete o le monna. Ke chelete ntho ha e bapale. Hobane ha e tsebe ho tshwarela. Ya pesa monna skete chelete. E tla o betsa ka sena se scotch ntate, sena se scotch se le tse tswang diphala, tsena tse re mpirimpe pipa parampi po chelete. O betsa o apare ntate skete sa Scottish. Ha e bapale chelete. Ho tlalla diphala. Hobane ha e tsebe ho tshwarela chelete, ha e tsebe. Ha e tsebe ntho e bitsang tshwarelo chelete. Ha e tsebe. Ha e chelete mpe hampe momamedi. Jo chelete mpe. E re ke phete mantswana. Chelete ha e tsebe ho tshwarela. E ke ya ho tshwarela. Hape chelete ha e batle motho a e phaphelang. Ha e batle motho ya phapileng. Chelete ha e batle serurubele. Chelete ha e batle serurubele. Chelete ha e batle lephela. Ha e no tshwarela. Kula bona lephela le wena le ka hara metoho ya batho. Ha e no tshwarela o tla wela metohong ya batho wala. Ha le re kgwedi ha e fedile o etsa tsona tse o di etsang. Ke bua le wena. Ke bua le wena. Ke bua le wena ngwaneso, ke bua le wena o seng hona. Ta para skete. Chelete tla o apesa skete ntate. Se hane lo tshwara hantle o le monna. Tsohane yey. Ha e no tshwarela.
ska etsa ntho o etsa ska etsa chelete e ka ke modimo wa hao o ske wa dumela gore chelete e o laele e bo tla phela bophelo bo o sa kgathaletse gore o na le motse kapa o na motse o sa kgathaletse gore nyetse kapa o ya nyala ska bapala ka mzovazaba ska bapala ka chelete ngwaneso o tla lla trompeta mascottage hlokomele ngwana mme ke o kopa hlokomele o sa kgathaletse gore o sebetsa mosebetsi o feng ausi my sister la ngwanana ska bapala ka chelete ngwanaka ska bapala ka chelete ape o ska ikenya dikolotong tse tla o qaka ntho engwe le bona chelete le nana gore chelete ke koloi tha bona chelete o bona koloi gore e re ke lo batla koloi ikotsi le yona koloi ikotsi koloi le yona ikotsi chelete o tla fela headline sesi ka o jwetsa nnete chelete ha re etsa ka mo o etsang ka teng a usinyana o bapala ka yona ka mo ntso o etsa ka teng ya o tšhentšha hloho chelete ya o tšhentšha hloho chelete ya usi e tla o tšhentšha o tla ba ntate hlohomo ya seng le dilemong tsane jwale tsona tsena tse seng di ya mane mokwallong o tla ba yena wa di tseba dilemo tse ya mokwallong ke difeng tla ba jwalo hlohomo ha o bapala ka chelete ngwanana tla tshetswa ke dieta tsa plastic di tla o tšhesa sesi toropong mane wa tsamaya mangwele a entse tjena e ka re mokoko o thuntsweng ka skitrekere ke a o bolelela ke bapale a tšojwang o bapetse ka chelete o sa tsebe o etsa chelete a e tsebe o tshwarela motho modimo o tla o tshwarela chelete e keke ya o tshwarela rona re tseba dikhempeline nakong yane ya kgale ya bonkgono kwa o tla yapara gona ha o bapala ka o badile ke a o jwetse ka o bolelela ha ko thetse ko jwetsa nnete ba tšheswa ke plastic hlabula wa utlwa o tšhesa jwang o tla mosebetsing ka rono kopi tsa bana ba sekolo ausi ke a o jwetsa o tla mosebetsing o tla nka dieta tsa bana ba hao ye ka tsona mosebetsing ha o bapala ka chelete ba kenang sekolo ka o bolelela o betsa chelete ha o bapala ka yona gore maramana kore o a fumane ka di-headphone ke lo a bona headphone tse re sebetsang ka tsona kore o dinke o di beye marameng mona o tlo o di bone di jwang marameng o beye headphone o di marameng mona o le motho wa mme o tlo o bone gorena o jwang ha chelete e se o bapala wena ke bua hape le wena ya nkang ditšhelete tsa batho tsa dintho tsa mekgodisano tsa di-stockfele ebe se ka be o jele tšhelete ya batho wena ke a o jwetsa se ka be o jele tšhelete tsa batho gobane o stoutu o rata ebe wena gore o ipitsa motho a amoelang ditšhelete se ka be o jele tšhelete tsa batho ke a o bolelela se ka be o jele tšhelete tsa batho ba tlo batla tšhelete tsa bona tsa di-stockfele tšhelete tsa bona tsa di-grocery gona jwale se ka be o jele tšhelete tsa batho se ka be o jele ditšhelete tsa batho kapa o bapetse ka tsona di-casinong o nana o tla di tlatsa
moya hore ke bue ska be o entse ntho eno tla ikenya tsietsing ke o jwetsa tla ikenya tsietsing batho ba tlo batla ditšhelete tsa bona o tlo jwetse le monna ha hore hey ka tla ka ja tšhelete ya ba o mo jwetse tsale hona jwang le bone le kopanya jwang tšhelete e ke ya o tshwarela le khale ibile ha o e wela udimo e phaphela e ke ya o tshwarela tšhelete a ina taba hore mosadi ka pa o monna a itsebe o tshwarela motho bana a itsebe le o tseba hore na o mang e ke la ha ile hore mohlomong bophelong ba o hlantshwa ke tšhelete le lapeng kae ha o le ntate o sebetsa o tla roa ka bana hobane o fumane peinyana kgwedi a e fela tjena o hane ka tšhelete o etseng nna tšhelete ya ka o bua haholo ka tšhelete e tla o tswa tšhelete o tla ba mofutsana o tla para dikotini o le hlabula ngwanaka ya o jwetsa o tla para dikhethe tsa o le hlabula mme hlabula o tjhesa tjena banana ba betsa dintho tsa boteng dizang zovolo wena o tla bo apara ntho tse tjhesang di o betsa gut o fufulela ro bo ba leha o le lefung kapa o le moketeng di o tjhesa o bolella ha ile hore o motho a pepetang haholo o buella tšhelete inga o tlameha o etsa ntho tse o tlameha o di etsa ka yona tšhelete ebe tšhelete ya hao ya bua e ba le molomo ka o bolella tara ka di wiki tsena tse lahlwang strateng tsena tse lahlwang tse o kopanang tsona le dintja di bapala ka tsona tsena tsa boditse ba dipere tswa la dintja di feta di nkga mo di utlwa boditse ba dipere di feta mo tla di lahla di atlala di khone mo